kogu võistkond on praegu ikkagi oma väljaku kolmandikul, et isegi teoor ründajana, aga nüüd on natukene. On seal ja tuleb 1-0 ära. Vahetustest mängu sekkunud Juri Edofimov 72. minutil viib Infoneti 1-0 juhtima tõesti. Oli tegelikult ikka täiesti üksi seal kastis, et see esimene pall, jah, see tsenderdus ja nüüd näeme, et Evdokimov, et tegelikult läheduses on mehi küll, aga mitte piisavalt lähedal ja sealt, noh, Evdokimov ikkagi lööb ära selliselt. Et jah, et selline... Evdokimov tagasi Joga Rondikele ja pääseb sealt vahet läbi. Ja oma vahel põrkavad kokku. Ootlik löök ja tuleb ära 2-0. Vahetses sekkunud Denis Malov lööb siin selle teise värava 82. minutil ja nüüd läheb Viljandil juba väga raskeks, et siit mängust positiivset tulemust kätte võita. Ja teeb Polakainen seal hea tõrje, aga Oskar Bergnen magab sisse jooks. See omakord on muutnud ja mängu selliseks lahtiseks, et käib edasi tagasi ühe väravalt. Noh, mitte ühe väravaga, ühe poole pealt teise peale. Ja kohtunik Andrei Karhul Viles uus ja vilistabki selle mängu siin täna lõppeneks.